Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong ureuëng droeneuh tinggai, peu kheueh di nanggroe, di Aceh keudroe, atawa di luwa nanggroe. Uroe nyoe na kheueh lôn peugét live nyoe atawa lôn cok siaran langsung nyoe, na kheueh lôn keuneuk seumapa atawa silaturahmi ngon rakan-rakan, leubeh-leubeh ngon bansa Aceh ban sigom donya, soe mantong nyang teuka atawa na watée nyang jeuet geutamong dalam siaran langsung nyoe. Lôn na bak saboh perpustakaan di saboh kota di Denmark. Na sipeue-peue cara. Mungkin bagi ureuëng droeneuh nyang ka muphom, alhamdulillah. Lôn nyang kureueng muphom, lôn meurunoe. Dan meunan cit rakan-rakan laén mungkin nyang hana muphom, jadi na cara jeuet. Jadi na ureuëng droe nyang leubeh lom iéleumé, neupeusampoe supaya mandum bansa Aceh atawa soe mantong nyang peureulée teupeue cara nyang lôn peuleumah nyoe, jeuetlah sibagoe iéleumé. Jeuet neukomen bak peue kheun komentar nyoe, atawa jeuet neupeusampoe peue mantong. Dan jeuet neusue, mungkin na su-sue, insya Allah lôn jaweueb ubé keumampuan lôn atawa ubé nyang lôn teupeue. Lôn peuleumah ureuëng droeneuh nyang bahasa jih nyoe na bak saboh perpustakaan. Nyoe keubeutulan lôn paih keu komputer. Jadi nyoe perpustakaan nyang na bak saboh nanggroe, bak saboh kota di nanggroe Denmark. Inoe ipeugét saboh ruangan atawa saboh bilék, na kheueh khusus untuk aneuk miet maén. Jadi mainan-mainan nyang na inoe na kheueh meuseujih saboh cuntoh buku, nyoe mandum free, hana bayeue. Meuseujih tacok lagée saboh cuntoh buku nyoe. Nyoe keu aneuk miet nyang leubeh kureueng ka jeuet baca bacut atawa ka jiteuoh gamba. Jadi na kadar rayeuk aneuk miet. Jadi inoe ipeugét lah saboh gamba dan nan, supaya aneuk miet muphom. Jadi macam-macam na ipeugét. Miseu lagée nyoe kan. Jadi tuléh nan, na gamba, le lah na laén. Miseu lagée nyoe, ipeugét lah cerita-cerita aneuk miet leubeh kureueng. Supaya peue aneuk miet dikalon gamba, diteupeue nan. Ya. Jadi le that, macam-macam model ipeugét. Nyoe kheueh teknik gob untuk dipeucarông generasi dari segi warna, nan, sipeue-peue barang atawa saboh benda. Meunan cit mainan laén, mandum nyoe dipeugét lam beuntuk atom plastik. Atom lah. Jadi lagée nyoe. Nyoe meutu'oh galon minyeuk. Ya. Galon minyeuk, jadi peurunoe lah tuléh angka, kan. Tuléh iboh lambang gunci, lambang tinggai minyeuk, lambang peue kheun, lambang alarm ikheun. Keuneuk peureulée peutulongan atawa na lakée tulông ka masalah eunteuk teuga ninoe. Nyan cuman dipeuturi bak regenerasi dari ubit sehingga dari han peue kheun, kon han bangai kiban taneuk peugah, han aneh watée kalon saboh benda, peue keu beuntuk moto. Kadang teuh barang nyoe meukait ngon udeb siuroe-uroe. Miseu lagée nyoe, nyoe ban moto untuk peue kheun, peuék atawa keuneuk ék bak saboh teumpat nyang manyang. Jadi peugah moto beuntuk rinyeun, lagée lift na, Jadi dari ubeuet kan ka ipeurunoe aneuk miet, pri lom dipeugah bak saboh perpustakaan, jijak sibarang gasoe inoe. Untuk meurunoe, meunan cit lagèe bentuk dapu kan. Jadi peurunoe nyoe kadang teuntèe kadang aneuk inong. Tapi di Denmark nyoe, nyoe kon meusti ureueng inong nyang magun. Tapi ureueng agam pih carông magun, malah le nyang jeuet keu tukang masak. Jadi ada meunan bukon bahan-bahan nyoe mandum peurunoe. Peuleumah boh jagong, ha? Peuleumah capli, peuleumah boh apa kan, boh wortel, peuleumah kueh, segala macam. Nyoe beutôi-beutôi atom. Pakon nyoe peugah atom? Karena adik pih aneuk miet nyoe kan mantong kureueng akai. Adik dirhom-rhom, jadi han jeuet keu bahaya. Aneuk miet nyang keudroe. Nyang kajian kan? Jangan lagèe nyan. Meunan cit dipeugah macam-macam lah nyang dipeugah inoe. Jadi disedia tempat khusus untuk aneuk miet dari tingkat barang, buku, dan mainan-mainan laén. Nyoe saboh ruangan bak aneuk miet. Ruangan pih hana that rayeuk, tapi jeuet lah main aneuk miet. Nyang tingkat aneuk miet rayeuk bacut teuk, nyang ka ipeurunoe dalam segi angka, tulisan A, B, C, sehingga jeuet saboh kalimat, jeuet saboh suku kata, sehingga jeuet saboh kalimat. Nyan dibi fasilitas untuk aneuk miet meurunoe, meugamba, boh warna. Jadi ka ipeuduek inoe, saboh contoh lôn peuleumah, nyoe lagèe nyoe. Jadi nyoe usaha-usaha untuk aneuk miet carông, regenerasi carông. Jadi soe barang gasoe jak inoe cok ju siôn, atawa 2 ôn, atawa 3 ôn nyang hana bataih. Na peue ikheun kan secet, pewarna untuk diboh warna kiban galak. Ya. Jadi leubeh kureueng lagèe nyan lam peukara hai ipeurunoe aneuk miet. Nyang meunan syedara lôn, nyoe ka tingkat rayeuk lom. Arti jih, nyang leubeh rayeuk lom berarti ka ipeugah saboh cerita buku, atawa saboh cerita peue kheun iboh bak buku, tuléh bak buku, sehingga jibaca cerita-cerita peue mantong. Peue keuh buku dan bentuk sejarah, dan buku saboh nanggroe, atawa buku peukara prang dumpu. Dumpu ipeutamong dalam perpustakaan lagèe na bak perpustakaan-perpustakaan di nanggroe-nanggroe laén. Tapi sistem jih na ladôm bayeue, na ladôm pri. Tapi hinoe nyoe mandum pri. Jeuet tapinjam untuk tapuwoe rumoh dan sistem jih mandum online dipeugah. Jadi kemudahan hana payah igaji ureueng keureuja duek inoe. Jadi na sistem jih jeuet tarekod. Lagèe nyoe lôn, lôn nyoe berarti pinjam. Oleh biaya keu masa inoe, nyoe na kheueh pulang min side, jadi ata tanyoe, jadi jeuet tabuka mandum inoe. Nampak tanyoe. Hvad kan vi hjælpe med? Putra lôn jeuet kutulông droe kheueh. Meunan leubeh kureueng arti jih. Jadi sistem jih online mandum inoe. Tinggai tascan. Jadi tamong lam sistem, watèe tapulang meunan cit watèe tacok peue buku nyang galak tanyoe, iteubiet saboh bukti atawa resip ikheun. Dan meurekod, miseu hana tapulang bak watèe nyang ka dipeurintèh, nyan ibi, peue ikheun disue pakon hana kapulang melalui email atawa melalui telepon, tergantung kiban tadaftar tanyoe inoe. Meuseu memang ka lheueh dibi aba-aba nyang hana cit tapulang, nyan akan dipeugah sanksi denda. Jadi meuseu uroe kon pri, nyan inoe na sidroe ureueng biasa jih tukang tulông, na ureueng-ureueng nyang kureueng muphom, jadi na ureueng tulông. Dan inoe na cit bentuk nyang bayeue. Nyang bayeue keu contoh meuseu kopi, enteuk jeuet lôn peuleumah, na meusén kopi. Jadi bayeue, cara jih pih mudah, pakai MobilePay, berarti jeuet send péng melalui sistem atawa aplikasi bak telepon, itamong péng keunoe. Dalam peue kheun, perpustakaan nyoe atawa bibliotek. Meuseukheun basa Den, bibliotek. Nyoe jai that-that buku. Dari cerita, ha, teupeu-teupeu cerita na inoe. Na nyang teubai, na lipéh nyang teugantung, putra galak ureuëng, selera ureuëng pu. Ha. Jadi, na saboh papeuen atawa teumpat tanyoe peuduek informasi atawa sibagoe peue kheun berita, berita ubit, na, atawa jitahlat peue mantong. Na cit meusti bagi ureuëng nyang na péng, jeuet geudaftar bak bibliotek nyoe akan dipasoe, peue kheun, iklan. Ya, iklan lam bentuk digital. Lagée nyoe kaca digital, dipasoe, iputa hinan keudroe, jadi bayeue nyang buleuen-buleuen. Tapi na tapré, nyang jeuet tapeuduek. Jadi, inoe, alhamdulillah, berarti na tahlat peukara sejarah Aceh. Inoe tahlat peukara sejarah Aceh. Jadi, nyoe meutuléh dalam bahasa Inggréh nyang geutuléh uleh Aceh Sumatra National Liberation Front. Jadi, cara tapeuturi droe, cara tapeugah kiban keuluh keusah geutanyoe, peue masalah tanyoe sehingga troh u luwa nanggroe meusiseue karab meusaboh donya. Nyoe meutuléh lam bahasa Inggréh. Pakon teutuléh bahasa Inggréh? Supaya umum jih ureuëng jih baca, karena bahasa Inggréh nyoe bahasa internasional, peu keuh ureuëng Denmark, peu keuh ureuëng Norway, peu keuh ureuëng Swedia, peu keuh ureuëng peue mantong bansa jeuet dibaca nyoe. Dan bibliotek atawa perpustakaan nyoe, nyoe teuka cit turis-turis keunoe, ya, pelancong ikeu. Turis jamé, kon meusti ureuëng di Denmark sagai. Jadi, barangkasoe jeuet tamong keunoe. Jadi, nyoe na tahlat inoe. Ureuëng seurang galak nyoe icok ibaca. Leubeh galak lom, kadang ikopi. Ikopi, ikopi siôn nyang ata nyoe ipeuduek lom inoe. Jadi, keusadaran awaknyan nyoe gét that-that lôn kalon. Beubeda ngon keusadaran bak nanggroe-nanggroe jajahan atawa keunong jajah, nyang keusadaran hana. Ya. Óh lheueh nyan meusti peureulée nyang leubeh teupeu lom, karena ureuëng nyoe kan macam-macam, ladôm ureuëng memang galak peukara sejarah. Ingin teupeu, ingin jiteupeu, sipeue-peue masalah bak saboh nanggroe atawa saboh sejarah. Di ASNLF keudroe na geupeuduek lumbôi kontak, hubungan kontak, rot peue galak. PO Box, email, atawa peue, web, atawa peue, peue mantong na. Jadi, peue mantong cara atawa hubungan dikeuneuk kontak nyang meusangkot ngon saboh sejarah na, nyang ka teuntée nyoe peukara sejarah Aceh nyang geupeugét uleh Aceh Sumatra National Liberation Front. Jadi, jeuet jipeugét kontak langsung. Alhamdulillah, nyoe lagée deuh ka takalon. Dan na siat rata gob laén. Jadi, memang nyoe saboh teumpat papeuen untuk lhat info. Nyoe keuh nyoe sistem-sistem nyang ipeugét bak nanggroe merdeka. Arti jih merdeka nyoe hana dijajah. Jadi, sistem jih merdeka, peue mantong ipeugét nyoe demi keu bangsa droe. Turun-menurun, adak jeuet bangsa jih seumaken treb, seumaken carông, kon seumaken bangai. Jadi, inoe lôn peugah bunoe, lagée saboh na meusén kopi. Nyang pat meusén kopi, nyan meusti jeuet keudroe teuh, jeuet takopi jeuet keudroe, tabayeue langsong lagée lôn peugah bunoe. Hinoe keusadaran awak hinoe hana peungeut. Ya, meusti ka ituléh siôn padum sikron, sikrona keunoe. Meusti 2 ôn, 2 kron. Ibayeue deungon sistem online bunoe lôn peugah, saboh aplikasi dari HP, tamong péng dalam kas perpustakaan nyoe. Meunan cit kupi. Na ipeugét kupi, meusén kupi, jeuet peusan keudroe, pu ék. Jadi, nyoe keuh nyoe lôn keuneuk peusampoe bak ureuëng droeneuh. Nyoe ban keuh saboh nanggroe merdeka. Su-eu lôn keu jamaah mandum. Na galak nanggroe tanyoe beumerdeka leubeh kureueng beulagée Denmark nyoe. Nyoe meusti lagée Denmark nyoe ka super that nyoe. Ha. Denmark padahai nanggroe hana hase sapeue. Ha, hana hase sapeue jih. Arti jih lôn peugah, hana lagée meu, lagée na bak tanyoe, hana geh, hana minyeuk, meubatée hana Denmark, meuanoe hana Denmark. Anoe na, anoe na, batée hana Denmark. Nah, jadi na anoe nyan anoe sampai saréng dari anoe meujampu ngon tanoh, disaréng sampai hingga gleh, anoe gleh. Ya, nyoe meuwoe lom bak, peue kheun, komputer. Nyoe ka lôn duek ikeue komputer. Komputer nyoe jeuet tapakai, hana bayeue, hana teupeu. Jadi nyoe saboh program nyang lôn keuneuk peuleumah. Watée lôn rindu, watée lôn galak, watée lôn meusén keu nanggroe Aceh, meusé lôn keuneuk ngieng teumpat atawa meuseujid atawa rumoh meulalui aplikasi nyoe. Nah, jadi nyoe mungken jeuet keu iéleumé keu lôn keudroe dan keu rakan-rakan laén. Jadi saban takalon. Jadi lôn cuba tuléh contoh jih. Masjid. Masjid Peusangan. Teubiet. Nyan. Nyan. Iteubiet. Nyan. Arti jih, nyan meusé na rindu keu sasaboh, atawa keuneuk kalon sasaboh teumpat, sasaboh bangunan, atawa sasaboh alamat. Nyoe keu meulalui program nyoe jeuet neukalon. Jadi hana payah lakée bak ureuëng laén. Asalkan neuteupeue mantong peue, jadi jeuet neutuléh bak teumpat pencarian ikheun inan, teumpat seutôt, meusé na ikheun sie. Sie nyoe berarti cari atawa seutôt. Tatuléh bak teumpat nyan, ka teubiet peue nyang galak tanyoe. Jadi nyoe jeuet tazoom, ya, ka teuntée jeuet tazoom. Peurayeuk lé. Ya. Masjid Jami, nampak. Ya, Masjid Jami. Oh ya, Masjid Jami Besar Peusangan. Ya. Jadi, lôn peugeusé bacut. Pakon lôn ngieng Masjid Peusangan? Karena lôn ureuëng Peusangan. Jadi, ka teuntée lôn kalon. Ya, lôn keuneuk ngieng rumoh lôn lah. Leubeh kureueng. Tapi nyang peureulée tangieng nyoe ata umum, ya, Masjid Peusangan, ya. Nampak Masjid Peusangan, titik merah. Di Aceh atawa di Indonesia, tapi Indonesia hana that teupeu, tapi Aceh nyoe hana online ata nyoe. Ya, ata maté. Meusé online, nyoe jeuet takalon langsong lagée tajak bak jalan, tapi nyoe hanjeuet. Ya, thon-thon nyang ka lheueh lôn kalon hanjeuet, tapi uroe nyoe mungken jeuet. Tapi han, meusé jeuet nyoe watée tacok ureuëng nyoe, na ureuëng jih nyoe. Nyoe lagée beuntuk ureuëng, gamba logo ureuëng, jeuet tatiek keunoe. Tapeutreun, pat peue tanyoe keuneuk dong, taneuk kalon bangunan nyang lôn peugah bunoe. Meusé jih meuseujid, kiban ka hi Masjid Jami Besar Peusangan, Masjid Raya Peusangan. Tapi nyoe han item. Hanjeuet takalon ureuëng. Hanjeuet lagée tajak tanyoe, nyoe ata maté karena hana online. Hanjeuet tapeugah. Ka tawoe lam madrasah bunoe. Paleng-paleng jeuet tangieng, peue kheun, gamba maté bunoe. Ya. Jadi nyoe saboh program, meusé taneuk kalon kiban nanggroe gob. Mudah, mudah cara jih, nyang lagée lôn peugah bunoe, dari dasar sampai nyoe ka teungoh takalon. Jadi tangieng ju Masjid Jami, Masjid Raya Peusangan. Paleng kureueng beuntuk deuh takalon. Karena nyoe hana online, meusé online lôn peugah bunoe, nyoe deuh takalon lagée tanyoe jak ju langsong. Jadi nyoe tingkat bubong, jalan, beuntuk jurong, simpang kan. Nyoe jalan lintas Sumatera kan. Masjid Besar Pasangan. Nyoe jalan u Jangka. Jalan Jangka. Meuseu taneuk jak rumoh lôn jalan nyoe. Jalan nyoe tatamong. Jalan nyoe udeh ujong abéh. Nyoe Universitas Al Muslim. Ya, nampak. Jadi mandum jeuet, meuseu tateupeue nan leubeh mudah. Meuseu tateupeue nan, tatuléh nanggroe, jeuet tajak. Ya, tangieng kiban nanggroe gob. Ya. Jadi, program kali ni kalau meunoe, Google, ya, peue kheun, ya, Pro, ya, Pro jih baru jeuet takalon. Tapi meuseu takalon nanggroe gob, meuseu contoh lôn peugah aju berarti takalon, peue kheun, Belanda meuseu. Atawa meuseu KBRI Belanda, Belanda. Belanda. Ya. Bukan tangieng KBRI Belanda, nyan musoh tu kan. Jadi, beutateupat pat teumpat. Ya. Nyoe pat itu. Embassy of the Republic Indonesia, ya, Indonesia. Jadi, hinoe itu. Nyoe jeuet tatik nyoe. Ha, jeuet tacok ureueng lôn peugah bunoe, logo ureueng nyoe jeuet tangieng pat seubeutôi jih duek. Ha. Nyan online inoe jih na peue kheun. Ya. Nyan, kalon beda kan bak tanyoe ngon bak gob. Nyan, tajak ateueh ho teuma teutab. Tangieng pat posisi jih. Ya. Peue keunaran. Atawa leubeh pasti, tatuléh alamat meuseu tateupeue. Nyan langsong ju rhot ikeue nyan. Hai lôn nyoe teupat, berarti nyoe berarti keunaran jih. Ya, sering tanyoe tapeugah aksi nyoe. Ya, empat. Ya, neukalon. Ya, empat. Nyan inoe biasa tanyoe, inoe biasa tanyoe dong nyoe. Tanyoe dong, ikeue nyoe talakée idin untuk tademo, tapeugah aksi ikeue duta Indonesia nyang na di Belanda. Jadi, meuseu ureueng droe peureulée teupeue saboh-saboh teumpat atawa saboh-saboh rumoh, saboh-saboh alamat, nyoe ngon ata nyoe jeuet neukalon. Hana payah neulakée bak ureueng. Ha, jadi jeuet neukalon keudroe. Soe meuseu na rakan inoe nak ngieng pat geuduek nyan. Jadi tinggai neutuléh mantong. Ha, neutuléh, ibalah, ha, droeneuh ikeue rumoh nyan. Ha, lagée alamat jeuet takalon. Jadi hana payah lakée alamat bak ureueng. Soe na peureulée, na rakan kadang ka hana lé hubungan kan. Ha, hana lé kontak ngon ureueng nyan. Jadi jeuet neukalon alamat. Ha, jeuet neuzoom inoe. Ha, jadi neuteupeue alamat. Jadi nyoe info, hai lôn sambil lôn meurunoe keudroe lôn. Ureueng droe nyang ka muphom, alhamdulillah, nyang hana muphom mungkin na peureulée jeuet meurunoe. Nyoe sering that lé tapeugah acara nyoe. Jadi watée saboh watée geutanyoe peugah acara nyoe, nyoe itôb nyoe, dah talakée idin dan jok surat langsong dan meurumpok han item. Jadi buka nyoe jeundela nyoe, icok video, icok kamera. Ilôh soe ureueng jak, soe nyang lawan jih. Kadang teuh ateueh nan, Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF. Ya. Jroh syedara meutuwah, teurimong geunaséh nyang ka neuhadé bak, peue kheun, bak siaran langsong lôn nyoe. Meuseujeuet keu iéleumé bagi ureueng droe atawa meuguna, neupakée, meuseu hana meuguna, neuböh. Ya, jadi bék meuganggu pikeran droeneuh gara-gara lôn peuleumah siaran langsong lôn nyoe. Ya, nyang keunoe sering that tapeugah demo. Dan insya Allah keu nyoe na tapeugah, hai tanyoe memang ka na program kerja, misalnya SNLF, ka meuteuntèe peue nyang harôh tapeulaku. Dan pajan kan, teuntèe tapeugah sipeue-peue nyoe, teuntèe ngon meuteuntèe bak saboh teumpat, bak saboh momen, atawa watèe. Ya, neukalon. Jroh nyang keuh sigoe teuk lôn peusampoe, soe mantong keuneuk ngieng saboh teumpat atawa saboh nanggroe, nyoe jeuet neukalon meulalui program nyoe. Jadi hana payah neutanyong bak ureueng. Ha, gak meunan nyoe lôn tutup program nyoe. Ya. Jadi nyoe program jih neukalon. Ya. Meunan neuteuga teuha laju, teuulang balek. Ya. Nyan dunia jih neukalon. Contoh meuti hawa na ija u Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Saban neukalon ju. Ha, berarti ka tajak Kuala Lumpur siat. Lé tawoe Aceh, di Aceh tajak Kuala Lumpur. Nyoe hana tes corona nyoe. Hana ilakèe surat-surat vaksin. Jeuet jak langsung, lam sigra jih neujak. Meusti neujak u Demak ureueng droe jih neujak teuk. Ha, meuseu ka tateupeue alamat lagèe lôn peugah bunoe, tuléh ju alamat jeulaih, tatik ju ureueng nyoe langsung u teumpat iba. Dari 2-3 minèt troh neujak bak saboh teumpat. Ha, neukalon. Nyoe online sigoe beh, jeuet tajak, ho neujak. Ha, nyoe pih jeuet tajak keudeh meupak-meupak moto nyan. Tajak bèk salah arah idrop nanti. Ya, nanti tajak keunoe rot arah keudeh. Ya, saban tajak ha meupak moto meukeue. Ha, meuleuheun nyoe periksa keu kot ndeuk. Pergi periksa SIM. Ha, tajak likot moto nyan deh. Ha, ban ho neujak. Ya, peue jalan apa? Jalan Tuanku Abdul Hamid. Halim. Ha, Jalan Tuanku Abdul Halim, Istana Negara. Keunoe rot jak di jalan nyoe, nyoe rot keudeh. Nyoe ho, KLCC. Ya, neujak KLCC keunoe rot. Ya. Meunyoe meusti tajak han troh lé, karena patré telepon lôn kan. Karab beh tuwoe lomba apa kheun, cah tuwoe lomba. Patré tirap tuwoe lomba power bank. Ha, jadi jeuet takalon. Nyoe ban lagak Malaysia nyang paleng toe. Dan jeuet neukalon berarti putra hasil di Malaysia, putra hasil di Aceh. Kiban hi Malaysia, kiban hi Aceh. Ya. Oh, neujak teugon ju, neukeuneuk ngieng, meuti neungieng. Jeuet tajak meudeh, han jeuet tadong lagèe meunoe dan neukalon. Meuti keunoe rot tajak, bagah, murah. Jeuet takalon mandum, jeuet tawiet-wiet meunoe takalon. Meuti meudeh, kamoe sangat-sangat, kai hôi, "Mat, Mat, mau ke mana?" "Mau ke mana, Mat?" Ya, ya. Inyan lah. Tapi nyoe bèk tajak udeh, nyoe meuteutop, meutajak udeh, balik arah teutop tu. Nyoe peutunyok kan? Ha, ya, peutunyok jalan ni bukan. Ya, neuban kalon. Na rasa cemburu ureueng droeneuh. Hai cemburu keu göt kan? Kan teuh jih, rasa cemburu nyoe na kheueh karena sayang. Meuseu na sayang, na cemburu. Arti cemburu peue lôn peugah? Cemburu nanggroe gob nyang hana hasé sapeue, nyoe ban lagak ipeugöt. Nanggroe tanyoe meuh lam tanoh, hai teupeu-teupeu lam tanoh, tapi kiban hi jalan, kiban hi bangunan. Nyan meuneupike na seubab, seubab jih. Seubab jih hana dua na kheueh karena Aceh mantong dalam jajahan Indonesia. Ha. Mantong lam jajahan Indonesia. Jadi, untuk peureulèe tanyoe, nanggroe tanyoe beulagak lagèe nanggroe gob, ka teuntèe payah tapeupisah antara Aceh ngon Indonesia. Ya, nyan tanggong jaweueb geutanyoe bansa Aceh mandum. Nyoe komen ureueng rhah nong kalon, ka lôn peugah Haji Bati pun peureulèe peugah. Putra nyan bang, nyoe jeuet neuputa balek neukalon. Jadi hana lôn ulang lé. Lagèe bunoe patré lôn bèk karab beh. Salam dari Banda Aceh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Teungku Afi Ahmed. Ahmed Ahmad. Mun peugah Ahmed mungkin. Ha, mungkin si Ahmed. Tapi Ahmed nyan biasa jih singkat apa kan. Balek daripada Muhammad. Hai na Facebook, alhamdulillah kan. Ha. Salam dari aneuk nanggroe. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Teungku Putra Aceh. Nyoe Aceh droeneuh nyoe, nyoe lam basa Aceh lakée meu'ah, lam basa Aceh salah. Berarti A T J ka beutôi. E nyan atawa E nyan, E na pokon na garéh rubah wi. Di na garéh rubah uneun nyoe lam basa Aceh. Jadi nyan jeuet peubeutôi meusti peureulée, mana peureulée na peue. Lakée meu'ah kon lôn kritik droeneuh kan. Hai nyang lôn teupeu, jih lôn peugah, lôn peugah kan. Putra Aceh. Singgung komen kadang na penting kan, dah dalam keadaan bunoe. Nah. Jroh meunan, teurimong geunaséh keu mandum ureuëng droe nyang phon that nyang ka neuboh watée nak kalon haba atawa nak kalon video lôn nyoe. Semoga na manfaat keu droe lôn atawa ureuëng-ureuëng droeneuh. Meuseu memang hana peureulée, hana peue-peue kan, na abaikan mantong atawa bah meunan keudeh. Meuseu memang nyoe kira-kira meuguna, jeuet neubagi-bagi, neusipreuk lam grup-grup peue mantong supaya rakan-rakan geutanyoe hana watée langsong meunoe, jeuet keu kalon watée-watée laén, watée na luweue watée geuh nyan. Nyoe meuseu na neuk teumanyong, lôn bi neuk teumanyong, lôn bi masa untuk teumanyong, meuseu hana lôn keuneuk tôp. Boh baterai telepon lôn karab abéh. Satria Aulia, di luwa nanggroe garang-garang that ureuëng geutanyoe. Óh troh u gampông langsong meukeulieb. Nyan teugantung, teugantung. Pane na gagah, lôn pane na gagah, leubeh gagah ureuëng laén nyang gagah lom kan. Ha. Nyan mandum faktor nyan dari pikeran phon that, makanan kan. Alam bak tatinggai tanyoe, peue lam broh tatinggai. Arti jih kan broh nyoe kan jeuet keu peue kheun bakteri, sehingga tatarék nafah tanyoe nyan, peunyakét di dalam. Dalam segi virus-virus nyoe, ada peue-peue bakteri nyoe, bakteri jih. Jroh lôn bi masa 2 minét teuk, soe na teumanyong atawa komentar, nyoe jeuet macam, sana lôn lakée idin. Meusinan na, peue kheun call video ngon lôn, meusigoe jeuet beutôi jih teumanyong baterai ka kureueng lôn. Jeuet neuteuga ninoe bak program nyoe, jeuet neulakée call ngon lôn. Atawa di muka tu langsong. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh. Seumoga na rasa cemburu meukait ngon lôn peuleumah bunoe, kiban nanggroe gob, kiban nanggroe tanyoe. Oleh kareuna nyan kheueh, tanyoe harôh saban-saban talawan musoh nyang saban untuk keupeuntengan nyang saban. Keupeuntengan hana laén, na kheueh meudolat nanggroe tanyoe, meurdehka nanggroe tanyoe. Watée nanggroe tanyoe ka meurdehka, ka jeuet teuntée keudroe teuhuköm, peue huköm dan peudong ka teuntée huköm hana laén, huköm Islam. Baik lam Quran dan hadis. Maksudnya huköm idong nyan jeuet tapeugah talo Brunei. Nyan dari peue kheun, kecanggihan, lagak, aman, tentram kan. Karena pakon hase bumoe geutanyoe meuleubeh daripada Brunei. Muda Wali, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Piyoh, gurée. Teungku Muda Wali. Ya. Gét meunan, lôn lakée idin, lôn lakée meu'ah, karena hana treb, tapi insya Allah nyoe meuguna kan. Yakin, wala yakin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kiban Teungku pajan teuma neugrak buet teuntra sabe, teuntra sabe tanggal 4 deuh teuntra lam atau jih. Mungkin salah tuléh atawa salah meutuléh atawa salah teubiet lé tuléh. Teuntra sabe deuh tanggal 4 Desember deuh, tapi lheueh nyan ho ka teuntra, ho ka teuntra. Nyang payah tanyong bak teuntra. Nah, lôn kon teuntra. Hana meutu'oh pih mat tanyong kiban. Nyang bak teuntra tanyong, putra nanggroe. Ya, potra, nyoe mungkin dituléh hom lah, nyoe peue keuh memang sengaja tuléh meunoe nan atawa dituléh putroe nanggroe. Memang bisa putroe nanggroe salah cara tuléh. Oke, maaf kalau keuneuk. Nyoe peukara teuntra, payah tanyong bak teuntra. Lôn kon teuntra, hana jeuneuk bak lôn tanyong. Ho, payah tanyong ci, teuntra-teuntra ci seuôt droe, tanyong ho, ho ka. Peue deuh 4 Desember sagai, tanyong gadôh lom atawa musom lom. Nyang meusawan dam, nyoe lôn lakée meu'ah. Lôn kon teuntra lôn. Lôn nakeuh sidroe bansa Aceh nyang aktif dalam jamaah Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF. Nyang jikalon keudroe melalui peue mantong jaringan, peue kheun berita, Puja TV contoh, berita media cetak, macam kan? Atawa Facebook, atawa YouTube nyang jikalon aksi-aksi nyang geupeugét uleh bansa Aceh nyang meugabong dalam atawa meusaboh dalam jamaah atawa keulompok peue galak neukheun, Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF. Dan lôn nakeuh geupeutuha di Denmark sibagoe keutuha ASNLF nyang na di Denmark. Jadi, noe keuh mantong leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah bak rayeuk that, pat na leubeh haba, kareuna lôn nyoe sidroe manusia, kadang teuntée na silap milap, nyoe bak rayeuk that lôn lakée meu'ah jaroe 10 tuléh. Lôn akhé kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, peugah apa? Peugah assalamualaikum. Kan assalamualaikum ureueng Aceh. Kheun lé sigoe. Kheun lé. Assalamualaikum lé. Kheun lé assalamualaikum. Assalamualaikum. Rayeuk. Assalamualaikum. Aceh. Aceh Merdeka. Rayeuk. Aceh Merdeka. Oh, semangat. Gét, terima kasih sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi.